Gaza ram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan tam cio hna maw? Lengcung Tlang channel lunglawm in kan i don hna. December na kua zanlei thawng chimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu sac ralhrang pawl nih duh paoh in meithal an kah caah Nahau tlang inn cheukhat a rawk. Ayadaw peng i santari a cawngmi sac ralhrang pawl cu Padeta bomb in an puahhnawh hna caah sac ralhrang le minung pathum an thi. Poh peng Tarapi khuami Mah Tin Nu cu sac ralhrang pawl nih an tlaihhrem hnuah an thah. Ciateih khua ah tualchungmi minung pahnih zong sac ralhrang pawl nih an thah ve hna. Khin U peng ah mei in an khanghmi mipi inn pawl fimtawl ding i a kalmi Mindawng khuami hna cu sac ralhrang pawl nih an kah hna caah mipi hliam a pumi an um. Ralhrang pawl nih an kah hna caah mipi hliam a pumi an um. Kanbalu peng Watteing khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn inn 40 le inn li a ciam i rawlruk pathum zong a kaang chih. Tayawa pawng company a hngaktu ralhrang pawl hna cu PDF ṭangṭi phu fonh hna nih hriamnam ngan in an kah hna caah palik minung pahnih an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Sac ralhrang pawl nih duh paoh in meithal an kah caah Nahau tlang inn cheukhat a rawk timi tlangtar ka rak chim lai. Chin ramkulh khuapi Hakha ah nihin December na kua zinglei sang ah bom thawng le meithal thawng hna cu a thang tiah theih a si. Tualchungmi pakhat nih nihin deilei suimilam pathum le mi 55 hrawng in bom thawng le meithal thawng cu vui tam ngai a thang. Kahdohnak a chuah le chuah lo tu cu fiang in kan hngal lo tiah a chim. Sac ralhrang pawl nih duh paoh in meithal cu an kah caah Hakha Thar, Nahau tlang ah ummi inn cheukhat ah kuan tampi nih a khen caah innchung thilri tampi zong a rawk tiah theih a si. Ayaro peng ah santari a congmi sac ralhrang pawl cu Padeta bomb in an puahhnawh hna caah minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Ayado khuapawng ah santari a congmi sac ralhrang pawl cu tualchung mipi vengtu ralkap a simi PDF phu fonh hna nih Padeta bomb in an puahhnawh hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i minung pahnih hliam fak taktak in an pu tiah Danger Force L PDF nih cun cathanh an chuah. Ayadaw peng Ayadaw Monywa lampi Kanphiu nichuahlei khua pawngah santari a congmi sac ralhrang pawl cu December ni 7 zanlei suimilam paruk hrawng ah khan Padeta bomb lunga in an puahhnawh hna hi a si tiah Danger Force LPDF i rianngeitu nih cun a chim. Ayadaw phu hna nih ralhrang minung 15 cu bomb tarhmi chungah an rak phak bak in Padeta bomb in kan puah hnawh hna. Ralhrang minung panga cu Ayadaw sii-innpi ah an kalpi hna i minung pathum cu sazung an phakpi hnu hna ah an thi i minung pahnih tu cu fak taktak in hliam an pu tiah a chim. Mah lawng si loin tuzing zinglei suimilam paruk hrawng zongah khan Ayadaw peng Chianta khua phungki sianginn pawngah sentari a congmi sac ralhrang pawl cu mipi vengtu ralkap hna nih an kah hna caah kaphnih karlak ah minute 15 chung hrawng kahdohnak a chuak tiah a chimchih. Mah kahdohnak hi Danger Force LPDF, Zero Kerala phu Minchian, Sakan Ne U ralkap, Sakan Cheni phu, Monywa ramṭhen battalion 16 hna i fonh in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Hi kahdohnak chungah hin mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin hnu ah an kir kho tiah kan theih chih. Popeng Therapy khuami Mah Tin Nu cu sac ralhrang pawl nih an tlaihhrem hnuah an thah. Chiateih khua zong sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mei in an khangh pinah mipi minung pahnih hna zong an thah ve hna. Magway ramṭhen Pohpeng Taraphi khuami Mah Tin Nu cu sac ralhrang pawl nih an tlaihhrem hnuah an thah tiah tualchungmi pakhat nih Yangkung Khatit Media ah a chim. December nariat zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Taraphi khua ah sac ralhrang pawl nih luhhnawh in khua cu mei in an khangh. Khua an khangh lio ah hin Taraphi khuami Mah Tin Nu cu khuachung ah an hmuh caah sac ralhrang pawl nih an tlaihhrem hnuah an thah tiah theih a si. Popeng Taraphi khuami Mah Tin Nu cu sac ralhrang pawl nih an tlaih. Mah Tin Nu hi kum 50 hrawng a si. SAC ralhrang pawl nih an tlaihhrem i an thahmi Mah Tin Nu ruak cu an hnu ah kan hmuh ṭhan tiah Poh peng thawngzamh hna nih cun an langhter ve. December ni 7 zinglei sang ah khan sac ralhrang pawl cu Ciateih khua le Lelan khua ah an lut i khua cu mei in an khangh hna tiah theih a si. Mah tin mei an khangh lio ah hin Ciateih khuami mipi minung pahnih zong sac ralhrang pawl nih an kah thah hna tiah theih a si. Mah mipi minung pahnih an thahmi hna cu PDF nan si tiah pu in an thah hna hi a si tiah theih a si. A thimi mipi minung pahnih hna i ruak pawngah Pyisawṭhi pawl i meithal cu an chiah riangmang i mah hmaan an thlak hna i sac uknak a duhtu media pawl hna nih cun PDF minung pahnih ruak a si tiah lilili in thawngzamhnak an tuah tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih an thahmi hna mipi minung pahnih hi kum 30 le kum hnih a simi Ku Min Htun le kum 50 a simi Ku Su hna an si tiah theih a si. Hi bantukin thah a tongmi mipi minung pahnih hna cu PDF siloin mipi sawsawh an si i an pawng i meithal an langhtermi zong hi Pyisawṭhi meithal a si tiah tualchungmi hna nih cun an chim. Magway ramṭhen Pohpeng chungah hin ralkap thazaang zakhat hrawng cu lut in kahdohnak zong zeihmanh um loin mipi inn pawl hna cu an khangh hna i atu bantukin mipi minung pahnih zong an thah hna hi a si tiah theih a si. Atu lio ah hin sac ralhrang pawl cu peng ah rallam an sial caah khua khuahlei nga i mipi minung 5000 hrawng hna cu inn le lo chuahtak in an zaam hna i ei awk ti le rawl sialpalim pawl hna le angkelum zong bawmhnak an harh tiah theih a si. Khin U peng ah mei in an khanghmi Mindawng khua fimtawl dingin a kalmi tualchung mi hna cu sac ralhrang pawl nih an kah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Khin U peng Mindawng khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an kah mei in an khangh caah mipi pawl hna cu cu khua fimtawl dingin an kal lio ah sac ralhrang pawl nih an kah hna tiah theih a si. Tuni December na kua zinglei suimilam pariat hrawngah Khin U peng Mindawng khua ah ralhrang nih mei in an khanghnak hmun cu fimtawl dingin a kalmi mipi pawl hna cu Muting tiva hlei ah a ummi sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl hna nih an kah hna caah mipi hliammi aa hliammi zong an um tiah Khin U peng thawngdik chimtu phu hna nih cun an chim. Sac ralhrang pawl nih Sikṭi mah hriamnam ngan le hriamnam hme in an kah hna caah mipi hna cu an zaam hna i khua i a thlanglei an phak ah hin kum 40 le kum nga a simi pa pakhat cu a hnakhaw ah a khen caah atu hi sii-inn ah an thlop cuahmah lio a si tiah tualchung mi nih cun an chim. Mah ruangah hin Mindong khuachung ah hin sac ralhrang pawl nih sentari a cawngmi an um khawh caah hlathlainak tuah loin khuachung ah luh lo dingin mipi vengtu ralkap pawl hna nih cun mipi sinah ralrin peknak an tuah. Khin U peng i khua pawl hna cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh hna pinah tualchung mi cheukhat hna zong an tlaih hna tiah theih a si. Uknak lak hnu in December nili ni tiangah hin Khin U peng i um ummi khua khua 50 le khuariat in mipi in 2600 le 46 hna cu sac ralhrang pawl nih hin an khangh hna caah bawmhnak pek an harh tiah Khin U peng thawngdik chimtu phu hna nih cun an langhter chih. Kanbalu peng Wateing khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi in inn 40 le inn li a ciam i mipi rawlruk pathum zong a kaang chih. Kanbalu peng Wateing khua cu tuni December na kua zinglei sang ah sac ralhrang pawl nih an khangh caah mipi in inn 40 le inn li a ciam tiah theih a si. Wateing khua cu tuni December na kua zinglei suimilam 7 le a cheu hrawng ah sac ralhrang kahmah 369 le ralkap uniform aa hrukmi Pyisawṭhi phu pawl hna nih luhhnawh in mei in an khangh hi a si tiah theih a si. Wateing khua hi mipi inn inn 70 le inn nga ummi khua a si i sac ralhrang pawl nih hi bantukin mei in an khangh caah mipi inn zatceo renglo hna cu a rawk tiah theih a si. Wateing khua i mei a khangtu ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl hna cu tuni zinglei suimilam 8 le minute 10 hrawng ah khan Wateing khua i nichuahlei a simi Auke khua lei ah rallam sial in an kal ṭhan tiah Cunhlah ṭatcuah hlohsiatu phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Tayawapong company a hngaktu sac ralhrang pawl hna cu PDF hna nih hriamnam ngan in an kah hna caah palik minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Salinci peng Patim Mungyua lampi cung i ummi Myanmar Wapong company a hngaktu ralhrang pawl hna cu nizan December ni 8 zan suimilam 7 hrawng ah khan PDF ṭangṭi phu fonh hna nih hriamnam ngan in an kah hna caah sac kuttang rianṭuantu palik minung pahnih an thi tiah theih a si. Hi kahdohnak hi suimilam a cheu chung hrawng a rau. 40 mama hriamnam ngan in vuili tiang kan kah hna hi a si. Hi bantuk in kan kah hna ah hin santari an cawnghnak inn cungah a tlak caah palik minung pahnih an thi tiah thawng kan theih. Hi bantuk in a thimi hna cu zinglei sang ah an kalpi hna. Zan ah mah ralhrang pawl hna nih cun hriamnam hme hna cu kah thlorh in an kah i a pawngkam hrawnghrang zongah chekhlainak an tuah tiah National Revolution Guard PDF i rian ngeitu a simi Bu Mawng Kun nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi National Revolution Guard PDF le Tukudo Tuba Raisa phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mai vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.